sama sola iyo nyo tubuh obar namulala iyo jasmani sama sola iyo nyo nyawa hai bar namulala iyo rohani lekadu la iyo nyo itu apabila la iyo sapai oleh baru oleh banamu oleh insan sejati lagi bari lada iyo barakal bana pasulada iyo nyodiri baalar karan calaba abanah laka illu nyo indilai tantu laka dituku alai sarato jo tambanyo indilai tuku anala jo tambah paragi hanala pirai sajo alai pasan nangala dalam mati pasan dalam dado kurang sangka jalan barampe sesimpang jalan kepada panjang jalan lusuh ikan tak ada pel badanlah dingin yode barana jalan lusuh ikan tak ada pel badanlah dingin yode barana lamu hidui labalnya diraso jauh berjalan banyak dilihat jika iman kurang di dado bisiko emang kau kasase jika iman lah kurang di dado lah bisiko emang kau kasase aku baca tu namanya guang kau memberi rendah hati nempanutan orang kampung aku baca tu namanya guang kau memberi rendah hati nempanutan orang kampung aku baca tu namanya guang kau memberi rendah hati nempanutan orang kampung kurang sangka jalan barampe bersimpang jalan kepada panjang kalau lusuh ikan tak ada pe badanlah dinginan de barana kalau lusuh ikan tak ada pe badanlah dingin yode bamala lamu hidui lah banyak diraso jawab jalan banyak dilihat jika iman lah kurang di dado bisiko emang kau kasase jika iman kurang di dado bisiko emang kau kasase kau baca tu nak menyinggung kau mam kok maknya sepi dalam kesendiriannya akarannya sepi mangko balagolah sifatnya nanduo atau berdumpalah sifat jamal dan sifat jalal saratu mangato Allah akan kalimah kun kudrat dan iradat ko balago diambil dari bapak batu dua buah dek guru-guru awak
Kau marah kena kempahaman supaya nak tentu doa sia dan kita dan sebenarnya. Nah, kudarai dan iradat. Kudarai Allah, iradat Allah diibaratkan sebuah batu Pak Bu. Nabi Allah, Nabi Allah. Ya, mati ya. Rabbi Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad pengulu kita wahai sahabat tolan saudara assalamualaikum katolan sahabat kalau kita mengaji hakikat nyawa jo tubuh halanya to sakabe jangan disangka dua alamat aku disangka dua lanya tu sase orang mananga samojo ini alim ulama banyak nak kirama dah janganlah kita kabacan do bodoh mumbanyo kalapo manona tuo anak jo bapo manona mudo konta do anak bapo tiado zat jo sifat namo kajinyo Allah jo Muhammad di mana ko inyo di mana bana tampeknya tonyo ko indah tarang di hati kita jalan sama ke batang barimbo tak mungkin biawa kemalawan buayo babi tak mungkin kabar nak rusak tak mungkin tumbuh tanduk di kudo ada puraso dengan pareso ada puraso dengan
pareso ada puraso dengan marasui ba apa bana lilinyo api ba apa pulo cincin jo jari bagara cincin karano de jari bagara tubuh de sipai mani ko iyo mati sebelum mati tentukan jalanan ka dilalui jale kelawi akan diranangi singkola kuli taliana isi ai supaya nak dapat bijona kawi Allah la dua di atas kursi di kapal jantung sabuku darah mati di pangka jantung sabuku darah mati sampai itu diserami kiri di situ pulau Abu Jahil Badiri baparang Jo Muhammad tamanaru habi kok kalah Muhammad di paparangan ini nagari maka lari makan api kok manang Muhammad anggota suci suci anggota sama sekali masuk sarugo kampung arami itu lanan jadi ode ayah lajo umi jangan bas apalagi dalam rekan kami adalah sudah tanyo dihilayangkan di mungkuba Samola nanti tapi diuntukkan Allah dekat kami aduh kai katopan lada singalang ai tarun tua Tanyo lapakaro dalam pengajian iyo ai tantolan antanyo nanti tantang ladenyo tubuh nanti tambah orangnya lain agar yang laio salubu iyo la ibarat animo aina dapela denyo ikan dekan kita obao belai tubuh lainan kasayo ainan tolan antanyo nanti tantang la kulit jodagi yang ure jotu pulanganyo belai kulit bapa edayo apo pae edanyo iyo laki laku andenyo kulit lainan tolan antanyo belai bagaimana banayo akan kela awanyo jadi tantang la itu bana ainan tolan antanyo detarimu Allah kasih banyak ai tarinimo oh syukur de ilallah
Allah ya Nabi Allah Allah Semintaro dia mulai semintaro kami dalam bausahu Nabi Allah Allahu di dalam bahu usahu lagi bubui nyutan nyobue sami intaro nilai kami nak mengaji lah sapa tahajud kano pengaji Allah pentian de kita nilai penting laisa kalih manur bidang agama agama nan Islam memang yo agama kita nilai suruh na iyo jotaga karena dolai di dalamnya nilai utang ayo di kita kama amal iyo kan saja bagi umat iyo Islam di dunia denyo nangko yo wahai la iyo saudara rapi la iyo jo penuh la disambung la iyo kajino nyawala na iyo jo tubuh nak nyatu la na iyo nyawa nang suci na iyo nyo sungguh nak nyatu da iyo nyo pulo ko da kela iyo ko jauh ibarat la iyo bamain di tangan la iyo nyolapan bola iyo nak nyato nilai masuk iyo kapalan nak senang nak iyo nyohati nonton la iyo mamana nilai hidup la iyo dipakai mati leka ditompan lain nak jangan iyo nyawa bajalan la iyo nyogama nela ini la iyo paraman menjadi la iyo nyosandi lagi sore iyo sajadah nilai ayat iyo terjoli ay summa iyo sawahu faromala iyo nyorobi wanafafa nyukihi o dengan la iyo min ruhihi laisa masuk la iyo nyo Tuhan menjadi la iyo kan insan awal laika jadian tarahin la iyo nyo dian ay bernamo la iyo nyo nutfah sama sola iyo di sini sama sola iyo nyo air taragenang la iyo nyo kontan hampir puluh iyo nyo hari nutfah
iyo sama to, kemudian iyo nyo itu malaikat iyo latibo menjadikan iyo nyo nutupah Allah kohla da iyo nyo namo arati de iyo Allah ko darah iyo sama to nilai ante 10 hari sama tola iyo Allah ko le Allah ko iyo dibuat menjadilah iyo nyomudogo nilai ante la iyo bulanyo bilangan la iyo nyo sudah belayampe la iyo bulanyo pabilo la iyo la pano saratu ilai 20 ko gano iyo nyo sungguh lagi mato la iyo nyo itu ay Tuhan lana iyo menyuruh malaikat menjapui la iyo nyo aruh menjapui la iyo nyo nyawa kata untuk la iyo nyo tubuh nan di alam iyo nyo zahra nyawa la iyo takaruh nur la iyo Muhammad salangka la iyo sapiyo iyo nur la iyo Muhammad oh salangka la iyo sapiyo oh di mato deno itu oh malaikat lah hembuskan oh ditiup la iyo kan nyawa oh ke dalam la iyo nyo badan oh sama sonan dikandung oh layonan nampe bulan solan iyo nyo itu oh iradat lada iyo nyo Tuhan le anggoto la iyo bagara oh balahan la iyo nyo lahan kana lada iyo bagara hai balam lada iyo nyo lambe oleh tangan lai kamuluy oleh kaki nan balipe kana la iyo dirahim oba itu nala tampe oh keadaan ini oleh handa nala kaji usama sola iyo nyo tubuh obar namula la iyo jasmani sama sola na iyo nyo nyawa hai bar namula la iyo rohani lekadu la iyo nyo itu apabila la iyo sapai oleh baru oleh banamo oleh insan sejati lati bari lada iyo barakal bana pasulana iyo nyodiri oleh untuk oleh panimba oleh zahir job
batini Aku bilulan iyo nyoana Olay ganolan iyo bilangan Belay ganola iyo bilangan O sambilan la iyo nyobulan Denande anak lala iyo lalahir Olay dari lana iyo kandungan Olay awal lay lahirno Olay barunan babada Lay baru bala iyo rasonyo Olay dari perasaan Olay dari lay nanangin Olay datang kedinginan Lay karano lay dingin nyolin lay tangila tibo Lay anak lari manangi dengan itu ay sababnya Lay karano manangi lay janji lalu po hay lupo de janji Katuhan iyo yang kayo karano lalu onde olalay ay dayo nyo setan Nyo setan delay musuh yang kontan jarang lajari kata lupo jo balam mayan tako balam onde olalay malupo lupo kan jarang la musuh taluko de lawan ay antako lawan balupo-lupo ay musuh kan jo lawan ba itu pasaran ay ayajo pundo dilupakan jangan pengajian nyo kito alada sama to bayangan dahulunya suci alada lai taat nyo yazan hai kumuh nyo nyawa onde olalay hai datang kudian Kumuh nyawa lah datang kemudian karena manurui delay dayo nyo setan karano ibunyo ay kurang asuhan kurang didikan keagamaan Islam itu sebabnya mangkola denyo kumuh sampailah durhaka ke Tuhan lah tidak patuh sampailah menjadi si kafir yang kumuh Delay itulah keterangan nyawa jo tubuh sama nabi siang air rimbun ditutup dari soal pengajian sekian di kuku sekian dahulu di kami badu sebagai sambungan lain putui cako putui basambung pasaran biaso dia dailah biaso di limbago ada nanusang lapu sakola dengan lamo lama jambatan lana nyobasi bajalan rayo batapian lana nyomandi ala baru matanggo Delay sampai nana sekarang ba itu nyoju menjadi tiru tuladan de kita basamo Atanyo rekan kami laitan lakan aju Atariginan de hati tagelang de mato Iyo le tanyo nyo
le sabantal renyo cako perkara pengajian la di bidang la de agama nang ko lamo yo la di kape ko putui talinyo ko lamo yo la di bungkui ko rasana rasonyo dele mari la dijawab di muko basamu iko penjawaban di kami berdua iyo ahayo de sahabat iyo ditolan la saudara kini nanti yo dusana kami di dalam yo menanti juo di dalam nanti jawaban iyo dari kami berdua oh ibarat iyo denyo urang iyo menanti ladekan noto menanti iyo adekan noto kita pinan iyo jalan rayo iyo danyo nanjo kalason iyo mamaka apangka talingo kok sopir nan iyo nade mambao iyo alun lade nyonya to iyo mere nan la jobe iyo balum yo nyato pulo antanan iyo nai urang awa antanan iyo urang cino iyo iko penjawaban iyo kami nan labadu dari topan iyo la singgala sadang iyo la bakarajo iyo dan tulan yo detanyokan iyo sabantala denyo cako para karo iyo pengajian tolanan iyo la de pareso tanta yo kuli nan yo dagi uri sarato yo tulangnya ay apoyo banala ke lakuanyo iyo akan leke lakuannya ay apoyo bana ke lakuanyo di dalam sumbayang yo denan limo meminta nan iyo lagi terangan kabakeo kami nalabaduo iyo mandangala denyo tanyo mara mambulu kudu ay dibuwe enyo sabananan iyo la de takajui kami nan iyo la dibuwe enyo iyo antala de kanape iyo ay antanan lekatido maalum nan iyo la de nyo kami iyo ay anak ay mudo ay anak naniyo mudo mata iyo kadunan de dunyo ada nan darayo denan balu iyo ay satampu ala pinangyo iyo umur pun denyo balum iyo sa tahun de jaguangnya kok dikaji iyo nan pengalaman iyo ay balum nan sabarapo manuru iyo ay pengajian nang kami iyo ay detarimo ditantang kulit nan lajo dagiang urek sarato ay jo tulangnya apo banala kelakuannya di dalam sumbayang wakatuyo denan limo dangana iyo dangakan banana kami nan iyo la de panyato kelakuan iyo denyo kuli iyo nan mulunan para tamu sama matoyo de badiri manyambah yo Allah yo denan kayo sama tunan iyo la de manyambah kepada Tuhan Allah nan kuasa kelakuan iyo denyo dagi iyo bilangan nan dekadu sama toyo matola denyo duduk manyambah Allah yo denan kayo ayalanan iyo nala ko jale alanan iyo la de ko nyato kelakuan iyo la denyo urek sama to maturuku denyo namo sama to matola denyo ruku kelakuan iyo ure enangko kelakuan iyo denyo tulang iyo danga dekan pulo sama toyo matola denyo sujud kepada
Allah nalaku aso Begitu nanti yo kelakuannya di dalam sumbayang yo denan limo. Begitu nanti yo lade nyobana kajinan kami lade tarimo. Iyo ala nala dijawab. Masa panjang nala nyotanyo. Iyo ko satu dun sana atanyo lah 10 yo de jawabnya. Kok dua tolam nade nyotan tuyo 20 jauh enyo. Isikonan diri to pancing galang la rumi kamari la de nyobedo. Rumi nani yola kamanya bui bedo de kamila kamangato. Kabatanyo kamila de nyowan tanda abatanyo iyo nan ko nyobedo. Ayantanan yola kaba Allah rumi de kaminan de mambaco. Karano iyo la si pinontonan tinggal memang indah ay sabarapo. Pinontonan tinggal di malam kini memang antare de tare sajo. Batanyo june ada asiki. Ada sapatanan la jodoh. Di tantangan kulit nala jo dagyang urek sarato jo tulangnya. Di tantanan yola itu bana di tambanan yona la surahanyo. Iyo apa faedahnya iyo kanala kami tanyo. Lah di tantang itu bana de kami kini maraso. Apa bana faedahnya de Muhammad lah diri kita. Delai itulah nyobana tanyo Allah lah de nyato. Iyo tolong nelah jawab. Asa sudah nyoiko. Adola de wakatu iyo waisa sudah iko. Laiko indah ala de nyoado indah jadi apa-apa. Kini baalan karan jalan lay baakasiro. De manging ila de manimbang kue sarato jo jangko. La de baalu malay jo wario batambah laru ijo. Lah batambah larui malam lah batambah nyota bedo. La de samakin lay nyo malam la de samakin nyo siro. Lai samakin lai nyolawi semakin bahoya ala de nampaknya. Cani si pinonton lay nanti nggak hendak sabar po. Nanti gala di malam kini nana pe candu sajo. Iki burjo sapatah jodoh kanda arang tu di muka basamo. Irama minang iko namonyo si misra mulai punyo karajo. Pancing galang lah pandai pulo jo tapi adulang goyang kepalo. Bandalah kari yang sama lah tumbuh badan tak campak indah paguno. Sumbulung pasalah rapu jowi ko nasib lah kalau lah tu. Sumbulung pasalah rapu jowi tu nasib si kinci tu. Maratuk kinci kabak lasung janjo pane indah manengga. Dulu bapa kai badan dianjuang kini manangi padi di lumbung. Dulu bapa kai nanandela badannya anjuang kini manangi agai di saruang. Airang kampung pancari kayu tarana denai ke kayu api. Najaleh badan kajadi abu pado banangko manahan nati. Najaleh badan jadi abu pado banangko sepanjang hari. Mandalah kariang sama
malah tumbuh badan nanti indah paguna sumbulunga pasala buah coy itu nasib si kinci tu sumbulunga pasala buah coy ko nasib si kinci tu marato kinci kabakela suang hujan jopane indah manenggang dulu bapak kai badannya anjuang kini manangi padi di lumbung dulu bapak kai badan dia anjuang kini manangi padi di lumbung Alairang kampung pencari kayu taralah denai kakayu api nak jale badan kajadi abu pado banang ko mananati nak jale badan kajadi abu pado banangko manahan hati nak jale badan menjadi abu pado tak seso sepanjang hari itu irama orang tua lai begitu lagalen inyo Lelai Allah kami barilah di mukonan basamu kini baalar karan cala baaban nahlaka ilunyo Lelai tentu laka dituku alai sarato jo tambanyo Lelai tuku anala jo tambah paragihan la perai sajo Lelai pasan nang ala dalam mati la dalam dado Urang sangka jalan barampe sesimpang jalan kepada panjang jalan lusulah ikan tak ada pe badan lah dingin yode barana jalan lusuh ikan tak ada pe badan lah dingin yode barana lamu hidui labalnya diraso jauh berjalan banyak dilihat jika iman kurang di dado disiko emang kau kasase jika iman lah kurang di dado lah disiko emang kau kasase Aku baca to namanya guang ko membari rendah hati nempanutan ne urang kampung Eko baca to nak manjiguang ko membari rendah hati nan pautan de urang kampung Aku baca to namanya guang ko membari rendah hati nan panutan de urang kampung Urang sangka jalan barampe basimpang jalan ke padang panjang kalau lusuh ikan tak ada pe badan lah dingin nan de baranda kalau lusuh lah ikan tak ada pe lah badan lah dingin yo de bamala lamu hidui lah banyak diraso jauh berjalan banyak dilihat jika iman lah kurang di dado bisiko emang kau kasase jika iman kurang di dado bisiko emang kau kasase Eko baca to nak menyinggung ko memberi rendah hati nan pautan de urang kampung Ko baca to nak menyinggung ko memberi rendah hati nan panutan de urang kampung iyo irang
itu kandakan Lekarikan yo kita Katuan sinar lari bara Bila orang barilai banamu Dele tolong nala sabola sasudah nyo iko Jabua lainan ranca jolagu Yondeh lainan seru Ya tau iyo jolagu Ola siranta nyukudo Jo uding kuri Alaikan jadi juo Di sambil iyo labakanda Ba irama yo nyojuo Irama minang Lana iko lagi yo Pasanang iyo di hati Pasajua iyo la di dado Ai iko irama di kamila baduo Pinang sabatan layu palapa hidup ma arangge indah badau Musim pabilo Anak babu mama oi Babu mo inna Alaysa kalibalu Musim pabilo anak babu hasana babu mo inna ande sana la kalibalo Harumala ko kada usiri Anak samo masuanyo kacarano Ekolai kasih hanya kasih anak kabala bihasana dapat banggantu angan di dalam hujung bunga Kolai kasih ayo kasih Nan kabala biya mama oi Dapat manggantu Wang nandi ujung bunga Rusuannya hati yalang kupalang Kona amba putih musim bakini Kamala hidup ini kama numpang Badan lalori elani nagari Kamala hidup ini kama numpang Ala badan lalori surang diri Salah dia ya nana punyo anak Umpamo orang membala batu Sajadikan dua de mane Basilau indah mama oi Badalah gadang di dalam pambadu Sajadikan dong de mane Basilau indah mama oi Badalah gadang di dalam larubun batu Kacimpu apa menan mandi laku cika apa menan kato Lati patah jopati tipanyo dahi kato-kato Nanti kona la gara-gara la dari kami la badu Danga-danga la dekana bana la di akhir nancuri to Karam biasa tandang tiko la tabuang di tepi jalan Putia uban na te kapalo Ababu sumbayang Sangai penyagano Rasulullah